виде лишения свободы сроком на 21 год с конфискацией имущества. Я хочу его голову на блюде. Сразу, после боя. Договорились. Жана айтқандай, осы жерге жиналған мен естіп отсам, қиынды. Дәл үстіне, құсары, мақат. Биліктің бір үлкен кемшілігі бар. Олар ойлайды. Өзінің тілі үшін, өзінің жері үшін бұл қазақ тек қана ақша берсе ғана шығады. Яғни қалтасына я доллар салу керек, я Ресейдің рубльін салу керек. Төлешов мырза ол тағы да қайталап айтам, ол жай ғана пешка, жай ғана бір байланыстырушы орган.